Ae, kei te tere haere ngā waewae o Shane Jones i ngā huarahi whānui ki te whakatairanga i āna kaupapa e riro ai i a ia te tūru o Tāmaki Makaurau. Hei tāna kia kaua tātou e pōhēhē he moumou wā noiho te kimi pōti Māori i ngā wāhi kei reira te mahi a te hunga moutere e noho iho ana. I Tāmaki ki te Tonga kei te whati ngā hope ki te patu o te taramu moutere. Engari he toto Māori kē kei te rere ki roto i ēnei tamariki. Hāwha Māori, hāwha Kuki Island, hāwha Tonga, hāwha Samoa. Arā noa atu ā tātou tamariki mokopuna Māori, ahakoa e Kuki Airani ō rātou karani māmā, karani pāpā he Māori. Inā he toto Māori ki reira, he pōti Māori pea ka whai mai. Ahakoa he pīpī manu ēnei nā, kāore te kaitono a Reipa mō te whakapau wā ki te kōrero ki ō rātou mātua. Kōrero atu ki a rātou kia kaha ki te pōti, a te rā pōti mō te kāwanatanga, kau e māngere, kau e wareware, nē? Āe, tana roa tāhau, ā, i aha e tīeni te manako, ā, tuku tika te pēni, ā, e wōtu, e wōtu. Ki tētahi taha nō te moutere o Manahiki tēnei kaiako i te reo Māori o ngā Kuki Airani. Ki tētahi atu taha he Ngāpuhi. Nō reira te āki kia rehita i runga i te rārangi pōti Māori. Yeah, you too come around eh, you wanna be in TV? Kei te mōhio ēnei wāhine ki te mana o te pōti, kei runga hoki rātou i te rārangi pōti Māori. Mēnā rānei ka rongo rātou i te wāriu ngā kōrero a Shane Jones, Mā te rā kōwhiringa anake tērā e tohu. Kaua tātou e wareware ki ā tātou tamariki mokopuna kei roto i te hāpori o ngā Tonga, ngā Hāmoa me ngā Rarotonga. Inā ko te kai a te rangatira he kōrero, te āhua nei kua whai hua tēnei kaitono i te hāpori o Māngere. Jasmine Pearson, Te Karere.